Sehingga Aceh uroe nyoe yang bersyariat di saat disfungsi dunia pendidikan untuk membangun syariat, pakriban udeb syariat? Ka jeuet lah ileumèe syariat na bak dayah. Padum persen terjangkau lé dayah? Na majlis taklim, dek na persen terjangkau. Saat pendidikan nyang mandum terjangkau, hana berfungsi lagèe pendidikan Islam. Sehingga terjadilah di saat aneuk mahasiswa tamong bak perguruan tinggi, 80% dak bisa baca Al-Quran. Itu pencerminan. Jangankan ilmu fardhu ain, baca Al-Quran saja masih bermasalah. Pakon? Hana soe fungsi pendidikannya untuk memperkuat syariat. Cuman jeuet geuuroh lé teungku tanya. Geupeusyariat pendidikan lé teungku, ndak mungkin, ndak ada kewenangan. Man pakon bangunan? Soe salah? Hei, nyang salah sabe ureueng laén. Yang salah tetap orang lain. Nah. Pakon hai karena nanggroe nyoe diuroh lé ureueng nyang na kewenangan, na kekuasaan. Ureueng nyang na kekuasaan nyan soe piléh? Rakyat. Man pakon nanggroe hana berfungsi syariat, hana memberi solusi? Karena hana muphom syariat. Nyang muphom syariat hana muphom pemerintahan. Nyang muphom pemerintahan hana muphom syariat. Keuleubuk meukleh-meukleh keudroe. Masa nanggroe nyoe nyang meusyariat diuroh lé ureueng hana muphom syariat, hana muphom syariat. Dan hanjeuet pula diuroh lé ureueng muphom syariat nyang hana muphom tata kelola pemerintahan. Ilôn watèe geupeugah-peugah lôn jeuet keu gubernur bunoe, bèk neupike galak lôn. Ya lôn. Nyang paleng yo keu nuraka. Sebab dua peue jih keunan. I donya penjara, u akhirat nuraka. Meunyoe penjara hana yo. Hai dia teungku peue yo deungon penjara, meunyoe bèk salah deungon nuraka. Di penjara ka habéh ubena tarekat dalam penjara ini dia. Hana sibuk dilé. Ubena rateb jangankan 1000, 100.000 pih bèrèh. Ya, pu tarekat habéh mandum inan nyoe lam penjara. Tapi nyoe lam nuraka nyang ék teun. Ha. Oh, uroe nyoe peugah ya, peugah lagèe peugah biak bunoe. Nyoe ayah gubernur nyoe bèrèh mandum. Oh, piôh teungku. Pula bak u jih, hai keu lagèe pula bak bayam. Pula bak bayam memang sibuleuen ka jeuet tapanen mandum, gleh tapanen. Pula bak u jih 7 thon. Meunyoe ureueng geuharab beu muboh boh u sibuleuen, nyan ka kon. Nyan ka geupeugah aju gagal tanyoe, ka lheueh tapula, ka sibuleuen kami muboh tan, minakah takheun. Pane muboh u sibuleuen. Nabi mantong bak geupeujuang agama nyoe, phon lé asyiratakal aqrabin. Macam tantangan. Pajan sukses? Nyan Nabi. Idéh teutrok Madinah nyan barô sempurna. Meunyoe hinoe, pane na peucrok-peucrok tapi payah hijrah. Artinya butuh proses. Semuanya butuh proses. Meunyoe ka brat that lam, watèe tateungoh trép teungku. Nyoe uroe nyoe teungoh lam aju-aju bak punggong lam idéh. Yang penting uroe nyoe melangkah ke darat. Itu yang penting. Ha. Maka nyoe keuh nyang peureulèe. Uroe nyoe hanjeuet peusalah demokrasi, hanjeuet peusalah politik, peusalah ureueng mantong. Inoe gampông. Watèe lheueh geupeuék Pak Geuchik, ka geupakat peutreun. Ureueng peuék pakat peutreun. Pakon nyang keu geutuntut? Phon salah piléh. Man pakon salah piléh? Ti hana meurunoe. Lheueh piléh ka salah piléh, lheueh peuék ka pakat peutreun. Lheueh peutreun peuék lom, lheueh peuék peutreun lom. Nyang keu nyan buet, peuék geuchik, peutreun geuchik, nyan i gampông. Nyan keuchik mantong hana geutu'oh piléh. Peue lé piléh soe laén? Maka uroe nyoe bermasalah. Di saat ureuëng nyoe hana soe didik, ureuëng Islam hana soe didik, pakiban cara demokrasi nyoe menjadi kekuatan bagi kebaikan-kebaikan dan kemajuan umat Islam. Meunyoe hana geutu'oh, maka akan hancur dan reuloh. Maka lôn peugah, teungku meupolitik nyoe kon jak tamong beumusti partai politik, kon musti beujeuet kandidat. Peurunoe umat beubeutôi. Karena inti dari politik nyan amanah. Kiban cara menjadi kekuatan bagi amanah, bék kekuatan bagi pengkhianatan. Bicara halal haram, ajarkan mereka beretika dan beramanah, menjadi pengkhianat, beuyo keu dosa. Nyoe nyang peureulée peurunoe. Peurunoe keu umat, hai. Meunyoe droeneuh tamong lam peuradaban politik, money politik nyoe, nanggroe nyoe akan neujok keu peunjajah, aneuëk cucoe neuh akan teurjajah, walaupun hanya neuteurimong péng uroe nyoe 100 ribée. Tapeubloe nanggroe keu oligark hanya 100 ribu, nasib anak kita, nasib cucu kita bermasalah. Nyan peurunoe, tapi beutamong lam ulée. Peurunoe bahwa penjajahan gaya baru ndak sama dengan penjajahan masa lalu. Hana payah preh trok beudé ngon teuntra jak cok asoe nanggroe geutanyoe. Tetapi dengan kecerdasan, lewat kebodohan. Maka peucarông ureuëng, maka lôn peugah, saboh gampông keuchik carông that, teutapi nyoe rakyat nut mandum gadôh carông geuh. Peue nyang geupeugah hai teungoh deungoe, peue nyang teuga geulawan. Cit tapeucarông droe teuh ngon ureuëng carông nangku, ngon ureuëng tungang ha gadôh carông teuh. Jeuet presiden Amerika, ci uroe Indonesia lé, gagal isi. Hideo Kasem ngeut tu. Maka peurunoe ureuëng, maka Nabi phon ilée peumaju agama geubri iéleumé lé. Iéleumé beutôi, akhlak beugét, ngon nyan barô maju. Sehingga kekuatan amanah nyan memperkuat peradaban, peradaban memperkuat amanah, sehingga baru gét. Nyang bék inoe peugah, nyoe gara-gara syariat i Aceh han maju Aceh. Ya peudaleh keu syariat gagal ekonomi ka. Kemiskinan meningkat gara-gara syariat. Pane nyoe gara-gara syariat? Gara-gara hana jalan syariat nyan nyang beutôi. Bék peudaleh-daleh keu syariat, habéh brok syariat gara-gara geutanyoe. Karena bahaya teungku. Bahaya soe bak sajaroh soe nyoe. Karena ureuëng meukat peucai, ladôm han lagot peucai kon gara-gara hana mangat peucai. Gara-gara jaroe geuh nyang meukurab. Hai peucai mangat, tapi nyoe ureuëng pih peucai meukurab jaroe han lagot di. Jadi sangat tergantung sukses nyan tangan siapa. Maka nyoe keuh hal nyang paleng inti nyang peureulée muphom. Meunyoe gagal fardhu ain, bahaya dunia dan akhirat. Tapi meunyoe sukses fardhu ain, na iman, na akhlak, tateukeudi dunia nyoe bermasalah, tetapi akhirat sukses. Maka hal nyang paleng berbahaya ureuëng. Maka peugét tastafi nyoe, beuet tastafi nyoe, identifikasi ilée. Hana peureulée that ilée tasurah luwah-luwah that. Nyang hana luweue ilée beuna mandum. Nyang hana-hana luweue nyan pusok luweue ilée beuna mandum. Nyan nyang paleng penting. Bék bajée cukôp lagak, pakèk dasi luweue tan. Jilbab na, kacamata na, rok katan. Nyan hana jeuet keu buet nyan. Maka ikuti rumusan nyang ka geurumus lé para ulama di dalam memerangi kejahilan. Wabil ilmi hayatul Islam. ngon ileumèe udép Islam. Han mungkin Islam udép deungon membiarkan keujahilan. Wallahu a'lam bissawab. Ilaihi marji'u wal ma'ab.